Avuxeni varhandziwa va hosi hinkwako lomu mi kumekaka mi ri kona eka siku la namuntlha ku ri ta fera siku leli li nga vekiwaka nongonoko wa lava vantshwa kasi a siku la namuntlha lweyi mi vulavulaka na hina la mi vulavula na Pastori Davuka kasi vhiki leli laha ku hundza ke vatsongwana va bula swinene na mfundhisi Mohlanga kumbe bava Mohlanga kasi namuntlha vatsongwana namuntlha va ta vulavula na Pastori Davuka hi na vona vatsongwana namuntlha lava va nga ta kota ku va va vulavula na vona vatsongwana avuxeni mpfukile laha mi nga kona hinkwenu okay n'wenu nongonoko wa namuntlha ke mi wu vitana ku yini nongonoko wa namuntlha nongonoko ya lavantshwa okay nongonoko wa lavantshwa ke pastor loyi mi nga na yena namuntlha i pastor mani Pastor Davuka okay pastor Davuka hi loyi mi nga na yena ke a hi mi kumanga ke bava Mohlanga leswaku va hi vulavula na yena namuntlha ta bula ni vatsongwani la loyi a nga kona ke namuntlha pastor Davuka a kumeke a ri okupado eka nongonoko wa buku YIRI YINI kwale se a nga kumekanga la majaha hi niye loyi a nga kona la pastor Davuka hi ta va hi bula swinene na yena okay namuntlha mi hi khomeli yini ke loyi a nga ta sungula ku na xikhongelo ta sungula program la hina hi mani u nga kota ku hi sungulela hi xikhongelo hosi hi kola ka nkarhi lowu ku ta ku dzunisa u tlhela u hi pfuna hi mikateko na u katekisa vamakwenu va hina lava nga matiko lawa ya handle hi ta ku dzunisa masiku hinkwawo la nga heliki amen hi khensile ke le ke ka siku la namuntlha ke mina ke pastori Davuka lana ke vatsongwana mi nga lava ku tiva yini ke ku leswi mi nga ni tsalela lana ku va ni swi languta namuntlha la ni lava leswaku va mi ni tsalelile ku lava ku mi lava ku tiva leswaku a kwangulatile loko li voneka le henhla li voneka hikwalaho ka yini leswi van'wanyani vanghana le handle le va ri mbalo kambe ke hi xilungu swi vitaniwa arcoiris ni xinghezi xi kona hi xinghezi va ri xi vitana va ri xini hi xinghezi xilo lexiya xi nga le henhla loko mi xi vona le mali rainbow oh okay hi rainbow hi yona arcoiris ke kumbe mubalo kumbe kwangulatile ngopfungopfu hi xichangana xa hina okay ke namuntlha ke mi lava ku tiva hi laha ke kwangulatile li kumekaka li kona le henhla leswaku li representera hina swona vatsongwana fona okay ta bon mi nga khoma koza hi nga khoma bibele ke lano ke u pfula 9:11 hi ta kota ku va mi ta kota ku swi tisa leswaku va ku vulavuriwa yini loko hi vona a kwangulatilo arcoiris rainbow hi le henhla le pfula so u nga va u yi kume ni kumile okay u nga kota ku va u yi dyondzela ke i 9:11 ne okay u nga kota ku va u yi dyondzela hi ta kota ku hi bula hi yona mi ta twisa leswaku arcoiris loko yi le henhla le hikwalaho ka yini ri ko le henhla Genesis 9:11 ta ntwanano wa Xikwembu na Nowa. Ntwanano lowu ndzi wu endlaka na n'wina hi lowu. Ni siku ni rin'we swivumbiwa swi nge he pfuki swi herisiwile hinkwaswo hi ndhambi ya mati. Naswona ku nga havi na ndhambi yin'wana ya mati leyi nga ta herisa misava. Xikwembu xi ku, ku ta va ni xitsundzuxo xa ntwanano lowu ndzi wu endlaka exikarhi ka mina na n'wina ni swivumbiwa hinkwaswo leswi mi hanyaka na swona ni leswi nga ta velekiwa eminkarhini leyi taka. Xitsundzuxo xa kona hi lexi. Ndzi vekela kwangulatilo emapapeni lowu nga ta va xitsundzuxo xa ntwanano exikarhi ka mina ni misava. Loko ndzi funengeta misava hi mapapa kutani ku vonaka kwangulatilo ndzi ta tsundzuka ntwanano lowu nga kona exikarhi ka mina na n'wina ni swivumbiwa hinkwaswo swa tixakaxaka leswi hanyaka. Ku nga havi na mati ya ndhambi lama nga ta herisa swivumbiwa hinkwaswo. Loko kwangulatilo wu humelela mapapeni ndzi ta wu vona kutani ndzi ta tsundzuka ntwanano lowu nga kona hi laha ku nga heriki exikarhi ka mina Xikwembu ni swivumbiwa hinkwaswo leswi hanyaka emisaveni. Kutani Xikwembu xi ku ka Nowa,
Lexi hi xona xitsundzuxo xa ntwanano lowu ndzi wu endleke exikarhi ka mina ni swivumbiwa hinkwaswo leswi nga kona emisaveni. Amen. Okay, hayi khensile ke vanghani loko namuntlha mi lave ku twa hi timhaka ta kwangulatile loko mi ri vona le henhla hi swo leswo ke vanghani hinkwako lomu mi nga kona ke fambani ma teka tibibele njhe loku nga ri na tona ke munghani tsutsuma ya lomba ka mamani leswaku va wu pfula ke u pfula Genesis 9:11 hi laha u nga ta kota ku ku twisisa leswaku loko u vona mbalo le henhla leyi kwangulatile xichangana ntshimantshima ya xichangana kumbe arco iri hi xinghezi xi vitaniwaka rainbow leswaku swi representara yini le henhla u nga ni byela ku Xikwembu a xi byela mani loko xi ku fanela leswaku va endla va endla ntwanano ni loyi a nga endla ntwanano na Xikwembu i mani? I Nowa. Oh, i Nowa loyi a nga endla ntwanano na Xikwembu a za a endla ntwanano na Xikwembu hikwalaho ka yini Nowa? Hi ku a byeliwile hi Xikwembu leswaku ku ta ve ni ndhambi leyikulu yi nga ta herisaka misava. Okay, mi swi twile ke vanghani hinkwako lomu mi nga kona ke ku Nowa i ve munhu leyi ve karhi ntirho wa mukulu swinene leswi Xikwembu xi nga ha mu tshembile ku na yehe a tshembile Xikwembu hi lexi nga mu byela leswaku va hi ku dyoha ka vanhu hinkwavo se Xikwembu xi vona leswaku swa antswa leswaku va xi herisa misava hinkwayo mara xi khetha yena Nowa leswaku yena Nowa a ya ka ngalava ya yikulu swinene vanghani va yikulu swinene leswaku va un'wani na un'wanyani a ta teka yena Nowa ni va maxaka ya yena swa ka va nghenisa lomu angalaveni ni swiharhi hinkwaswo leswi swi nga kola misaveni ku ya hi tixakaxaka ta swa swipeta entawu se Xikwembu xi nisa mpfula kumbe ku tala la misaveni hinkwavo vanhu hinkwavo lavaya va swidyoho hinkwavo va lova ku ve ku sala ngalava leyi nga ha ri na Nowa ni swiharhi leswi hinkwaswo leswiya entawu loko se mati ma khwile ngalava se ya yima se va sungula ku va a huma Nowa ni swiharhi leswiya hinkwaswo leswiya a nga swi vekile lomuyani hi laha se ku nga ta sungula ku va Nowa a khensa Xikwembu xa yena a hisa gandzela a khensa Xikwembu xa yena leyi a khetile va la khetile xiharhi xa ku xonga n'wina vanghani swiharhi swa ku xonga njhe hi leswi a nga hisa magandzelo se Xikwembu xi tsaka n'wina vanghani lomu mi nga kona hinkwako xi tsaka ke Xikwembu hi ku twa ku nuhwela ke loko xi twa ku nuhwela se xi byela Nowa xi ku hayi khona leswi ni ta endla leswaku va mina na wena ni ku vekela ntwanano leswaku va ni nge he pfuki na risiku ni la lin'we ni herisa a vanhu hikwalaho ka ndhambi kumbe mati masi leswi a nga swona u fanele leswaku va ni ku vekela arco yiri kumbe kwangulatilo le henhla leswaku loko ni nisa mpfula la loko no za ni languta li ta huma ke kwangulatilo loko ni vona kwangulatilo leswaku se ni fanele ni tsema a mati kumbe ni tsema ku nisa mpfula leswaku mati ma nga ha tali ngopfu se hi laha mi vonaku ke vanghani hinkwako lomu nga kona loko mi cuka henhla loko sungula ku na mpfula mi vona kwangulatilo le henhla arco yiri le mi yi vonaku le henhla vanghani le hi yona leyi yi endlaku ntwanano ya Xikwembu na Nowa leswaku xi nge he nisi mpfula ku a xi yi khensa leswi Nowa a nga endla swona se na n'wina leswi loko mi heta ku dyondza xikolo a nga loko lembe li hela mi khensa yini ka Xikwembu ku na n'wina mi tsaka ku ma swi ta hlamusela Nowa loko a vone leswaku no xi mu pfunile Xikwembu xi nise mpfula yena xi mu salvarile nkarhi lowu se a nga hela mati a endli gandzelo mi a tsakela Xikwembu n'wina loko kusukela ka January mi nghena xikolweni mi za mi ta fika ka December se mi vona swa ku no ma-result ya n'wi va ri mi pasile le xikolweni mi xi khensa yini Xikwembu? A ni nge swi tivi ma ni nga swi khensa hi nchumu ma ni khensa marito ya ku ma ta ni pfuna lembe leri taka la ku funda. U ri yini loko u khensa ka Xikwembu hi marito wolowo ma vulavulaka? Tatana ni khensile ku ve u ni pfunile lembe hinkwalo xikolweni ku ni dyondza ni za ni pasa ku kota ku ni ta vona lembe li taka ni khoma leswin'wana. Wa vona ke marito ya ku tsakisa lawa ngo byela ku Xikwembu laha a hi lona phela gandzelo la wena lona hambiloko u nga hisanga loko ko za ku fika minkarhi leyi ya ma-December liya u twa swa ku lembe se le helile u kuma marito lawa u byela Xikwembu u katekile swinene ku Xikwembu xa va xi ku yingisa wena ke u vulavula ku yini loko loko u khensa ka Xikwembu xa wena? Ni khensa ku Xikwembu na khensa ku u ve u ni katekisile kusukela January ku fika December ku ve u ni katekisile ka hinkwaswo leswi ni nga mahalembe leli para ni ta kota ku vona lembe la nyuwani.
Okay, na wena ke ukhensa indlela yole wena ke na wena wa ukhensa njhani wena loko lembe leli ke ukhensa kumbe wu la ku sungula ke ukhensa u ta khensa ku yini wena loko u sungula Ni ta khensa kuva ni katekisile lembe hinkwaro ni ta vona lembe la yin'wana. okay wena ke u ta khensa loko ku yini ke loko lembe se li helile u vona swa ku swi fambe kahle nambi loko xi humbarile phela a hi problema ni ri i ntirho wa xikwembu ni lembe li ta ku ta funda u ta pasa u khensa ku yini wena ka xikwembu xa wena nkatekisi ka lembe hinkwaro i nga ndluli hambiloko no xumbala ni ta kota ku vona leswi ni ta swi vonaka lembe li taka ni lawa man'wani mataka. okay ya hi leswi ke wena u swi vonaka ke wena ke u khensa njhani xikwembu loko u hetile lembe vona swa ku phela se ni ya ka khisimusi lana se exikolweni ni pasile u kumba ni pasa phela hambiloko u nga pasanga ku le ku kwatela xikwembu u fanele leswaku va u tsaka u fanele u xi gandzela u gandzela ku yini wena Mina a ni se na khensa xikwembu malembe hinkwawo ni nga pasa se a swoswi ni nga khensa ku xi ni katekisi malembe hinkwawo lawa ni nga funda ni pasa ni nga xumbaranga ni nga khensa ku xi ni pfunile ni famba xikolo ni ya funda ni pasa ku ni ta vona malembe mambirhi ni tlhela ni funda swimbirhi. okay ni ta hi khensile ke se wena wa ku u khensa xikwembu kumbe wo la ku sungula loko a lehi ku wo sungula u sungula njhani sweswi ku xikwembu ku fanele ku xi gandzela ku ri kaya u khensa njhani wena ka xikwembu loko se lembe le helele mina ni nge hembi no la ku sungula mina a makhensela mina ya ku sungula ni ta ku yesu na ku khensa ku ve u ni pfunile ku za ni pasa a ku pasa loko ni nga ta ku kota na ni li noxe ku ri si na khensa ku ve hinkwawo nkama u ve na mina. okay swo leswi ke mi swi twaku n'wina hi vangani va hinkwako lomu mi kumekaka mi ri kona va yindlu ya perigamo kasi loyi mi vulavulaka na yena ke hi yena pastor davuka mi va twile ke vanghani hinkwavo laha loko va vula leswaku hayi van'wani va khensa van'wani va nga se sungula ku khensa hi nga tivi n'wina le handle leswaku mi khensa njhani loko mi hetile tidyondzo ta n'wina mi vona leswaku mi pasile ya mi pasanga lembe hinkwaro ri mi khome njhani mi fanele leswaku va mi khensa ke na n'wina ke vanghani ke hambi a nga le ku hisa magandzelo i no wa nga hisa magandzelo ke kambe ke na n'wina le handle le mo fanele leswaku va mi tsaka njhe loko lembe le helile mi khensa xikwembu xa n'wina nakona phela swi kahle leswaku va n'wina vanghani hinkwako lomu mi nga kona loko li chona namadambu mi khensa tanihi hikuva mi voni siku hinkwalo xikwembu xi mi hlayisile mi khizama mi khongela hambiloko mi nga khizamangi kambe ke loko wo byela xikwembu xa wena ku va ni khensile hosi ku va u ni vonisile siku la ku leha swonghasi hambi a ri hisa kumbe a ku ba moya kumbe a ku na mpfula kambe xi ku hlayisile ku za u ta vona ku ta humula ni loko ri xamusa vanghani ma kota ku va mi pfuka i ni khensile hosi ku va u ni fambisile evurhongweni bya mina vusiku hinkwabyo ti kondza lixa hi leswi mi faneleke ku va mi swi endla musa vanghani hinkwako lomu mi nga koho se mi ta ku yini ke ku saka pastor davuka ke a mi fundisile ke namuntlha hi kwangulatile loko mi li vona le henhla mubalo lomu wu vulavulaka lowu ya ha ri ku yiri rambo hi xinghezi lexi mi xi vonaka le henhla swa ku xi ta kwale henhla hikwalaho ka yini a tlhela mi byela futhi ni ku mi fanele mi khensa njhani loko mi hetile tidyondzo ta n'wina kumbe nambi hi swilo swa n'wina hinkwaswo leswi mi swi endlaka n'weno loko mi vulavula ke a swi tivi ku mi vulavule mi ri njhani kambe loko mi vulavula ke loko mi heta ntirho wa n'wina hinkwawo lowu mi tsakela xikwembu mi vulavula hi rito la lungwe mi ku yini Tatana wena matilweni a vito ra wena hlawuleni a wu tika hina mfumo wa wena ku rhandza ka wena misaveni evangeleni wa matilweni hi nyingi swakudya swa hina swa siku rin'wana ni rin'wana u hi velela vunandzi bya hina ta swi nyika na van'wana lava nga vunandzi ka hina u nga yi sunguriweni kambe leswo biha yisa mfumo wa wena u ni ntamu ni hosi ku twala ni masiku ni masiku amen
Okay, hi leswi ke swi nga fambisa swona eka siku la namuntlha quarta fera nongonoko wa lava vantshwa a hi tlheleni hi hlangana ke vanghana eka vhiki leli taku na yena ke Pastori Davuka hi loyi a nga ta va ri na n'wina eka vhiki leri taku n'wina vanghano hinkwako lomu ni nga kona tiphineni kambe ke ku na laha se ni nga tsaleliwa lana ka private line ya mina va tlhela va vutisa vanghana va ku phela hina swi lava ku va hi mamela program kambe ke a hi na tifoni vatswari n'wina mi nga kona nyikani va tifoni vatsongwani na madyambu ka loko mi vuyile va kota ku va va mamela programa la vona va ta kota ku va va ri tsakela i ntiyiso phela a va na tifoni a ku a xivezi va nga ri na mamega kambe ke n'wina mi nga chelanyana xidejani ka va pfuneni leswaku va kota ku va va yingisela programa la vona la va ta kota ni ku va va li seketela ku loko va li seketela hi laha na hina ni vanghana va mina le nga na vona la va kota ku va tsaka na voho va ta nghena ka programa leri hi tsakela leswaku hinkwavo vanghani va hina va yindlu ya Pergamo va nghena ka programa leli hi ve hi ri na vona hi va hi twa leswaku va vulavula yini va hleketa yini nakona va nga hitela yini eka nongonoko wa vona wa lava vantshwa kasi mina Pastor Davuka ni ra hi hlanganeni eka vhiki leri taka hi nkarhi lowu fanaka amen.